Anginibingelele Maswati lamahle, nginivusele-ke eluhlelweni lolusha Embili Nebhizinisi lapho khona sitsi Nurturing Business Growth. Libito lami nginguJohn wakaPires Sibongo. Ngiyajabula kuba nani-ke Maswati lamahle, lapho khona-ke sitabe-ke sinivetela-ke bosomabhizinisi labali-12 labahlonyeliswa-ke ngaphasi kwemncintiswano lomkhulu owatiwa ngekutsi-ke i-Entrepreneur of the Year Award lobanjwa-ke njalo ngeminyaka. Lo msebenzi sobanjwe-ke cishe-ke iminyaka leli-16 soloku-ke waba khona ngenhloso yekuthuthukisa, uphindze-ke uvete uklomelise-ke esiveni embikwesive somabhizinisi-ke weminyaka-ke lohlabene. Ngeminyaka wanga-2020 live-ke alikakwati-ke ukuthi lingawubamba-ke umsebenzi we-Entrepreneur of the Year Awards ngesizathu-ke semkhuhlane i-COVID-19 longazivumeli-ke ukuthi-ke sihlangane-ke sibe banyenti sibambe-ke imicimbi leminyenti. Inkampani-ke lethunywa nguhulumende i-SEDCO leyatiwa ngekutsi-ke Small Enterprise Development Company ikhandzeke kuhle kubambisana nemsakato Eswatini TV kuvakashela ke labo somabhizinisi, njengoba ke sisabe sinikhombisa ke labali-12 babo, kubavakashela ngamunye ngamunye sibalandzelele ukuthi bawacale njani amabhizinisi abo, yini lokubente bakhule baze bafike ke esigabeni lapho khona ke bahlonyeliswa ke eminyakeni ngekwehlukana ukuthi babe ke bosomabhizinisi labahlabene, pheceleti Entrepreneur of the Year Award. Inkosi Mswati wesithathu ngiyona ke cishe ke lihlahlandlela lekuthuthukiswa kosomabhizinisi labancane. Ivetile nje eminyakeni lophelile lokuthi ewu bekunene kungaba kuhle ukuthi ke bosomabhizinisi labancane labakhulako ke kuleli live bagcine ke bangema billionaires ukuze ukuthi bakhona ukuthola ke international recognition. Siyawavakashela labo lamabhizinisi lamancane and what you find is truly, truly, truly inspiring and humbling. Kude lapho uye ufike khona uthi hawu, lona ube nenhlanhla, lona kumbe waniketwa imali. All these businesses achamuka kumbe cishe ke amancane, banikati bawo ke batimisele bakwati ke ukuthi bakhule bafike ke ekugcineni kuthi ke sebagcine ke bayahlonyeliswa babe ngema Entrepreneur of the Year winners and even start trading beyond the borders of the Kingdom of Eswatini. Ehlelweni lalomuhla ke sitawucocisana ke noma ke sibuka nje impilo nebhizinisi yasomabhizinisi lolapha ke endzaweni yakumanzana kathokolwako, babe Joseph Mgabi, localeke inkampani ngeminyaka wanga 2004 yatiwa ukuthi ngeyiManzana Engineering. Leyenta ke umsebenzi lomkhulu kusebenzisana ke letinkampani letilena ke elibonjeni nakhona ke kuletinye ke tindzawo ke eveni lakaNgwane. Kodwa ke singakalandzeleli impilo yaMgabi, sitawucoca ke naThemba Dlamini lobuka ke tinhlelo tekuhlela ke kaSEDCO nekumaketha noma kumbe kuthuthukisa wona ke emabhizinisi, kuva ukuthi ingabe lo msebenzi vele uhloseni nokuthi ke uyahambisana yini nemgomo welive wekuthuthukisa ke emabhizinisi lamancane. Ama-Entrepreneur of the Year Awards aqale ngeminyaka wa-2002, aqalwa nguye hulumende welive lakaNgwane phasi litiko laka-Commerce, Industry and Trade. Siyati-ke ukuthi SEDCO ngumntwana wakhe Ministry of Commerce, Industry and Trade. Siyabonga lokuthi asahambe afika kulesigaba lasakuso iminyaka le-16 leyendlulile solo siwabamba lama-Entrepreneur of the Year Awards. Sigcine ngawo umnyaka wa-2019 lapho khona lo winile simklomelise ngemotolo lensha yekuchuba yona ibhizinisi yakhe. Uma sicala lo mncintiswano lona sasihlose ukuthi sithole osomabhizinisi labancane eveni labahlabene, bakhombisa ukuthi ibhizinisi noma ungusomabhizinisi lomncane inendlela yokuthi uyichube ize indlondlobale. Bese ifuna-ke kuthola labo somabhizinisi labancane labo bese siyabakhangisa khombisa ukuthi bahlabene sibili. Siyajabula ukuthi sisachubeka emaSwati lamaningi siwabonile vele ekutimisela emabhizinisini lapho bacale khona babancane, emabhizinisi abo akhula ngetigaba letiningi letifaka ekhatsi bantu laba bacashile ebhizinisini, letifaka ekhatsi umkhicito labanawo ebhizinisini, lokufaka ekhatsi mhlambe netakhiwo nje, ukuthi sibone bantu bacala kancane takhiwo titincane baze bakhula bafika mhlambe ekungeteni takhiwo tabo temabhizinisi labo labakhona khona. Kanti-ke salesivele sithatha tinyawo Maswati Amahle, sibheke khona-ke kathokolwako endzaweni-ke yakumanzana lapho khona-ke kunefema lenkhulu. Ungatsimate-ke uthi-ke le fema le itholakala-ke kubomatsapha Industrial Site noma kumbe emadolobheni lamakhulu afaka ekhatsi-ke bomanzini nabombabane. Manzana Engineering ucalwe-ke ngubabe Joseph Mgabhi ngeminyaka wanga-2004. Babe Mgabhi uthi-ke ubata-ke tinsimbi. Masicoca naye kuvelile lokuthi ibhizinisi yakhe makayicala ngeminyaka wanga-2004, bese kasuka-ke tinkampani letinkulu etifaka ekhatsi-ke bomhlume, waya-ke kubo Paper Mills. Bayawukhumbula-ke labaningi kusekwake kwaba nenkampani lenkulu eyatiwa ngokuthi-ke i-Paper Mills. Wahamba wayosebenza-ke eNingizimu Afrika, kodwa-ke uthite makabuya eveni lakangwane wathatha-ke imali yakhe lebekathe-ke ayicokelela, pheceleti ema-savings, nemali lekayitfola-ke esikhwameni-ke sempensheni, wacala-ke le bhizinisi. I remember at the time uthi-ke imali lekayisebenzisa, it was 150,000 emalangeni. Asive ukuthi uthi wenta ini babe Joseph Mgabhi. Ligama lami nguJoseph Mgabhi Sibongo, ngokudalwa la kaDokolwako. So sicambeke sivulele inkampani le Manzana Engineering 2004 sayicamba le nkampani, sathi nguManzana Engineering. Lo Manzana Engineering nguManzana le area le, ngoke saqamba ke le nkampani ukuthi nguManzana Engineering. Kusho ukuthi sangena siyi-sole trade, nekuthi ke kunenkampani enkulu lebesibheke ukuthi sitawusebenzisana nato, tathi ke cha, kufuneka bunkampani. Sesiyayisungula inkampani, siyayiyenta inkampani 2006, saregister. So sakhona ke kuqhubeka nomsebenzi, sesichubachubekile nemsebenzi sikhashanyana, ngoba tinkampani sitisebenzisako labo RSSC, ngibona beta batosichecka la lokho ukuthi sisebenza njani ukuze basifake ku vendor list yabo. Beta ke bathumela umuntu, wakhanza ukuthi awuqa saphasa, bakhona ukusifaka ku vendor list. Nabasifakile ke sesiyakhona ukusebenzisana nabo RSSC, tinkampani lengitona lesisebenzisako bomhlumi. Then ke kunema haulers labadonsaka umoba, kunetinhlangano letikhona la emakhasimende ethu bayaletha tinsimbi. Manzana Engineering kunema department lang 2, so kune machining ne fabrication. So ema department ke lamabili lesinawo, siyabata tinsimbi, siyashisela. Kunentwana ke leti khanze ukuthi bo aluminium, tinto letingashiseleki, kepha ke thina sinato indlela takhona. Sakha nema trail malwanyana, si repair nema trailer ale moba ekudonsa lo moba, phinde sibalungisele nema chassis. Ukhanze usagobile, thina sesinawo lama plan ekuthi siwaqondisa njani nekubakhela nje kahle labantu kubuyele kusebenza. Imisebenzi ke lesiyendako thina la. Sichubekile ke nenkampani, kusho ukuthi ngiqale ngingedwa, kodwa nyalo staff lesenginaso mina 25 webantu lengibasebenzisako. Ba qualified ke labantu, kunabo grade 1 bo grade 2, labanye siyabafundzisa thina la bese siyabathumela esikole, bahamba ku grade test babuye. Kuyawasita sita ke nabantu abemaswati, sesibasitile labaningi la ukhanze ukuthi bacela ku-attacha nekuseva i-apprenticeship, nalabaphuma ngale kubosikoti njani njani, siyabasevisa la i-apprenticeship, bakhona ukuphumelela netifundweni tabo. Ngilesikwendako. Kuyajabulisa ke kubona ke ibhizinisi lecala ke eSwati lakithi, icala ke futhi ke nasendzaweni labaningi labe bangakholelwa lokuthi ingaphumelela le bhizinisi. Ibhizinisi ikhule, igcina ke icashe ke emaSwati langalinganiselwa ke ngetulu kwamashumi ke lamathathu. Lokuhle ukuthi ke le bhizinisi icasha ke nabantu labasha, abantu labasha labagcine ke bafunze ke umsebenzi, bahambe bafike ke nasesigabeni sekuthi bangacala ke kuthola ke ticu, labakhulumisa ke likusasa lale industry lebakhulele ke noma ke labafundziswe yona. Zama okuhle Dlamini ngilomunye ke lofike ke ebhizinisini iManzana Engineering amncane. Babe Mgabhi wamfundzisa ke umsebenzi. Uyasilandzisa ukuthi ufika nini ke enkampanini iManzana Engineering nekuthi ngabe sowusidakeleke kangakanani ekusukela ke afika kule nkampani. Ligama lami ngingizama okuhle. ngwakaDlamini. Esikolweni ngicedze 2012 la kuManzana Engineering, ngafika 2013. Ngifike-ke bengingadi lutho ngensimbi nje. Then kwathi 2015 nga-gradestela grade 3, ngachubeka ngasebenza, ngafunza leminye imisebenzi. Kwathi lo mnyaka lophelile 2019 ngagradestela grade 2, sengingilocashiwe-ke nalomsebenzi cishe wonke nje ngiyawenta la emsebenzini. Kuncane lengathi ngangithi kumbe angikwati lokunengi, sengidibene nako ngakwenda umsebenzi incumbi nje ngiyawenda. Umsebenzi wekuhlonyeliswa ukuthi-ke ube ngusomabhizinisi lohlabene eveni muhle, ikakhulukati-ke uma ubuka lokuthi somabhizinisi uniketwa-ke lithuba lekutfola-ke imoto lensha, utfola-ke lithuba lekuhlangana-ke buso nebuso nengonyama inkosi Mswati wesithathu, lengiyona-ke imniketa-ke kuhlonyeliswa kwale tipho takhe-ke letinkhulu. Somabhizinisi uphindze-ke atiwe-ke eveni, abonakale kumbe angacala nekuhlonishwa. Kodwa ingabe kukhona yini lapho kuyisita khona ibhizinisi ngesikhathi-ke somabhizinisi sekahlonyelisiwe, iyakhula, iyathuthuka, kuyawaletha yini ama-challenges? Babe Joseph Mgabhi ucoca yakhe-ke indzaba ukuthi ingabe kwentekani ngesikhathi-ke ahlonyeliswa kuba ngusomabhizinisi weminyaka wanga-2010. SinguManzana Engineering, kuze sifike la sikhona khona kungumanje, i-experience mhlambe lenginayo kuze ngiqhubaqhube nalokuthi siwine nga-2010 kusiphakamisile lokho kakhulu, kwasenta sethembakala, ngoba likakhulu na ukhuluma ngendzaba yebhizinisi kufuna wethembakala, usebentele ebaleni. Ngingakubeka beka nje ukuthi ngike ngaba lijaji kasetho bosomabhizinisi labancane. Lokumqoka lesiye sikubuke lapha kwethembakala emabhukwini akho, kokuthi tinto takho uthambisa njani emabhuku, wagcina kanjani. So ke lokho kutawusisita noma sikulesimo, but kutawusisita lokuthi sisebentele ebaleni, usebentele ebaleni. Nanginenkinga ngitendlale kulo lenginenkinga naye ukuthi wonke nayo inkinga yami lenginayo. Lokuze sifike lapho nje akumane kube kanjalo, kubaleka ngeke kukuside. Lokumqoka ukuthi uqhumane nalabo lobakweletako noma lo hulumende no lelo bhange, tinto letinjalo. So lokho kutawusinika impumelelo siyembili. Umsebenzi we-Entrepreneur of the Year Awards sohambeke iminyaka leli-16. Le minyaka lena-ke ikhombisa ukuthi lo msebenzi uthola-ke kwesekeleka etinhlangothini letahlukahlukene, lokufaka ekhatsi-ke bukhosi balelive lobuba khona-ke ngalo sikhathi-ke lo msebenzi ubanjwa kuhlonyeliswa-ke somabhizinisi. Hulumende nanaye uba khona, kanti-ke nemigomo yakhe pheceleti ama-policies, uyabona hulumende enta-ke ama-policies, asekela nangetimali imisebenzi efaka ekhatsi lena, ne-private sector ke kanjalo ingilenye ke leseyidlale ke indzima lenkulu kwesekela ke umsebenzi we-Entrepreneur of the Year Awards. Some of the sponsors in the private sector lasekela ke umsebenzi walolu hlobo noma i-Entrepreneur of the Year Awards sekabe nalo msebenzi kusukela ke wasungulwa 16 years ago. Yinye leti inkampani leto, inkampani yatiwa ngokuthi ke i-IDCE, lekuyinkampani ke leyasungulelwayo ukuthi ikwati ke kuboleka ke imali kosomabhizinisi labancane. Imali leseyikhishwe ke ngule nkampani over the years they have been with the Entrepreneur of the Year Awards iyendlula ke emalini ke lengaba ke sigidzi, njengoba ke masiva imali bacala ke kuyikhokha kwakungu-50,000 emalangeni, kodwa ke sebahambe ke bayenyusanyusa, seyiyenza ke emalini lengaba ke tinkulungwane letilikhulu langetulu. Bayisaphothelani kangaka i-Entrepreneur of the Year Awards i-IDCE? Bazuza ini? Bayasitakala yini? Banayo yini interest kubo somabhizinisi labancane? IDCE ucale kusponsorisha i-Entrepreneur of the Year Award nga-2010, and sizatfu sekokuthi inkampani ithathe lesinqumo sekokuthi ipartnerishe naSEDCO ngoloko kokuthi imandate yethu iyahambelana naloku lokufunwa ngi-Entrepreneur of the Year Award. Imandate ye-IDCE ngokuthi siyapromota siphinde sifacilitate i-economic development eveni. Etukwaloko futhi si-identifya ema-opportunities lawa futhi lakhuluma nge-economic development. Imandate yethu-ke iphinde isho kokuthi in all industries. Naku-ke nasewubuka iya ubuka lokho ukuthi manje-na-ke i-cover onke ema-industries lakakhona kaNgwane. Sakutsandza thina loko ukuthi kude le industry lesitatikhandza siyivalele ngaphandle nangabe imali yenkampani siyisponsorisha ku-Entrepreneur of the Year Award. Nako lesikutsandzile ngayo lama objectives ayafanana, ayakhulumisana, ayabambisana futhi. Sesikhona-ke khona ku-Entrepreneur of the Year. Kuyijabulisile inkampani ukuthi kuphindze ngaleminye iminyaka uthole kokuthi kuwina ibhizinisi leli khasimende la IDCE. Loko bekuyinkhomba kokuthi vele IDCE lo ukuthi afake sponsorship ku-Entrepreneur of the Year Award ayikalahleki le mali, kodwa vele iphuphukisa wona lamakhasimende a-IDCE. Lamanye-ke futhi ema-applicants a-Entrepreneur of the Year Award, lamanye langakawini bowuthola kodwa kokuthi agcina ayasitakala ka-IDCE, ngoba phela si-part of le process yokuthi sibe ngemajaji, siyakhona ukukhuluma nelikhastoma, sive tidzingo talo, sibone ukuthi hawu, uyathi kukhona inzima lesingayidlala kunalikhastoma nali, uthole ukuthi seliyasitakala ngaleyo ndlela. Solo-ke sicalile-ke kuba ama-partners a-SEDCO ku-Entrepreneur of the Year Award, imali lasayifakile IDCE iyafika ku-1 million. Labacwaninga-ke amabhizinisi labancane bathi-ke lucwaningo luyaveta ukuthi bosomabhizinisi lamancane amabhizinisi abo akamcedzi-ke 5 years aphila kusukela ngelilanga-ke lokusungulwa. Ingabe kubangwa yini lokho? Babe Joseph Mgabhi ibhizinisi yakhe-ke uyicale ngeminyaka wanga-2004, kwathi ngeminyaka wanga-2010 wahlonyeliswa njengasomabhizinisi lohlabene, lokusho ukuthi uthethe nje only 6 years to be recognized as the most successful small enterprise in the country. Yini tintfo lakatentile babe Joseph Mgabhi under Manzana Engineering ukuthi le bhizinisi beyingakhula ize ifike kulesigaba lesileka kiso? Uyasivunulisa-ke njengoba-ke sathi ukuthi maningi emaswati lasebhizinisini nanawo lanesifiso lokuthi kusasa angafisa kumbe ahambe afike esigabeni lapho khona nanawo ahlonyeliswa kuba i-Entrepreneur of the Year Award kumbe-ke yeminyaka lothida ngu-2023 2025 kuya ngathi-ke somabhizinisi sowuvuthiwe, sowulungile yini ngaleso sikhathi? Oh, nangiwina 2010 ngiyabona bengicashe 9 webantu lebenginabo staff, but ngenela kuwina 2010 saphakama staff nabantu lengibasebentelako, even bo RSSC inkampani enkulu takhona kungethemba ungayakhona ibhizinisi iqhubeka. Namhla sekune staff labo 25 webantu laba permanent, angikhulumi ngema casuals, ba permanent labantu laba. So kuyiphakamisile kakhulu le business. Even namhla solo ngiyenza ngakona lokho lokwekuthi le nkampani ike yaphakama, lelethemba solo banalo lethemba abantu ukuthi yonke imisebenzi esiyendako sitabentela ngendlela. Kulo 17 years Manzana Engineering akhona, kuninganyana lesi sikwendile. Siqale lapha ngesakhiwo lesincane lebesinaso lapha sisebentela khona, sachubeka sakhanyalo lesikhulu i-machine shop, i-workshop yethu seyinkulu, cishe ngingasho lokuthi it's 40 meters by 11 meters kuyale. So ke seyinkulu kahle, sathenga nemishina, safaka nemishina lapha, sesinemishina lecishile miningi kakhulu lesinayo yokuqhubeka nale business. Sesiphindze ke si-extendile ngale ku-fabrication workshop, nayo ithi 40, it's 45 by 11 le machine, le fabrication workshop yethu it's 45 meters by 11. So ke kuningi lesi sikwentile, sisachubeka futhi sinawo nemaphupho lesinawo ngikuchubeka ngale business, ngoba lama department ngingakandlulele lokunye, lama department angithu kune machine shop ne fabrication, nyalo sifuna kufaka bofita nema electrician kulama department lang 4, sifuna kwenta 4 kuma department nyalo. So ke emaphusheni sinawo sifuna kufaka umshina la, sichubeke sifaka umshina wemathishu yokwakha ama-tissue paper nekwakha-ke ema-trailer ekudonsa umoba. Lama-trailer siwasuse phasi, siwafikise tu, siwacethe. Sibambani-ke lapho? Sibamba ngokuthi bosomabhizinisi labaningi balakithi kaNgwane, kakhulu alabadonsa umoba. Timali letiningi bangena etikweletini, baboleka imali, bofuna ikhophi emabhange. Tindzaba tekuncola batitsenga ngale South Africa. Kute labatakhako lawo ngkhona. Kunabo 100 ngale, kunabo Mbonambi, kunayinini konke kuthengwa ngale. EmaSwati aqhubeka abhadare. But thine singuManzana Engineering sikucabangile lokho ukuthi sifuna vele kuthola ukuthi license singayithola yini yokuthi siqhubeke siwakhe thine la. Le mali izokwati kubuya i-circulate ekhaya sekunokuthi imali ihambe ngaphandle. Ngemaphupho ethu-ke lesinawo singuManzana. Umnyaka wanga-2020 kube ngumnyaka lomkhulu kakhulu-ke esiveni samaSwati nasemhlabeni wonke jikelele, ikakhulukati-ke bosomabhizinisi labancane. Banyenti-ke bosomabhizinisi lokudzingeke ukuthi-ke bavale njengoba-ke imithetho yahulumende beyithi-ke asekuvalwa-valwe kube bete-ke kuyaluka kwebantfu. Balimele kangakanani bosomabhizinisi labancane ngesikhathi-ke semkhuhlane we-COVID-19 labafaka ekhatsi yena babe Joseph Mgabi neManzana Engineering, njengoba-ke sati ukuthi emafemu lamakhulu abasebenzisana nawo lafaka ekhatsi-ke boshukela nalamanye-ke ama-companies nanawo abe affected lapho khona-ke bathola khona-ke ibhizinisi. Balimele kangakanani ukuthi ngabe uhulumende ubabambise kangakanani, njengoba sivile kube netikhwama lapha nalapha lebethi khona-ke ukuthi-ke bosomabhizinisi labancane bangazuza kuto. Uzuzile yini Mgabi, nokuthi ingabe iyaphi-ke ibhizinisi iManzana Engineering, njengoba-ke umkhuhlane we-COVID-19 sibona lokuthi lulaka lwawo alusafanani nalolu-ke lolungilo-ke ngesikhathi-ke ucala umkhuhlane we-COVID-19. Endzabeni ye-COVID, i-COVID isishayile kakhulu sibosomabhizinisi. Ikakhulu thina bosomabhizinisi labancane isishayile vele kakhulu ngoba imisebenzi besekude sesidonsa kakhulu, kepha sibonga umsebenzi wahulumende lasendele wona ngoba ngale ndlela eshayeke ngayo ukhandza ukuthi kunetimali letinye lesetingakhona ukuthi sithi ifake emithelweni njani njanyana ngale simo lelesikhona, but uhulumende usentele into lenhle ngendlela lesimanga. Siyabonga nje kakhulu sibosomabhizinisi, angikusho lokho ngoba usengetangetele i-period yokuthi hayi asimane sithi ngala wasichubachubela letindzaba tetimali ukuthi sitaxe silethele ama-tax njani njani, basibambise kakhulu kuloko. Ngithi kangikusho uhulumende wakithi. Two, wasibambisa futhi nahulumende bengithuma umntwana nje nini ayokuthelela inkampani, kwakhandza ukuthi uhulumende uthithe cha asinike inkampani indzaba yetimali ngale simo se-COVID. Lokusho ukuthi solo usibambisile uhulumende kuloko. Sithi asikubonge kakhulu uhulumende wengwenyama, uwende umsebenzi lomkhulu kakhulu ngasikho la sikhona khona ukuthi mhlawumbe ngoba nyalo sesiyezama lokuqutaqhuta sikhona ukuthi silungise ukuthi sibhadala kanjani ama-taxis nako konke lokho sisalwa nako nyalo. Nemabhange, emabhange asibambisile njengami nje ngiku-FNB. FNB sibambisile nayo, ikumisile ema-stop orders for 3 months, bathi asesime ngale simo. Nakhona kuba abenta kanjalo, ngicabanga ukuthi ngikhuluma sesidliwe. Uhulumende wakithi-ke ngaphasi-ke kwelitiko-ke le-Ministry of Commerce, Industry and Trade uphindze-ke abe nelihhovisi lelibuke nje kusebenta-ke kwabosomabhizinisi labancane kulelive elatiwa ngekutsi-ke li-ofisi la-Director SME leliholwa-ke ngubabe Mluleki Dlamini. Uyasichazela-ke Dlamini lokuthi ingabe yini lebakwentako kulihhovisi nekuthi ingabe bawesekela kangakanani lo mncintiswano we-Entrepreneur of the Year Awards, nekuthi uyayikhulumisa yini imigomo lebayibekile njengelihhovisi yekuthuthukisa-ke bosomabhizinisi labancane. Silihhovisi laka-SME sinenhlanhla nje lokuthi sibe part of le year competition ngoba vele umgomo wethu wokudevelopha siphinde sipromote bosomabhizinisi. So ukuthi kuparticipate kwethu khona sibone lokuthi nasihamba siyohlola bosomabhizinisi siyakhandza lokuthi vele injongo yokuthi yale competition ifocus lokuthi ibuke lokuthi not le product kuphela, ihambe ibuke lokuthi ngabe labo business management, i-bookkeeping yawo lamabhizinisi ikanjani, iphinde at the same time ihlole kakhulu lokuthi ngabe i-customer service ikanjani. Sihambile-ke safana nenhlanhla lokuthi sinalamanye amajaji savusela lamabhizinisi, sakhandza-ke lokuthi lamanye vele solo asadzinga kusitwa, and i-mandate yethu solo vele iyasho lokuthi siba-assiste lokuthi bakhone lokuthi bagcine futhi bakhonile lokuthi lama-business plans abo bawasebenzise, baphinde futhi ba-complye nabo-tax, nako also ukuthi bo-trading license nako konke. Those are the things lesithi sibuke nasiphumile. Sichubeka nje futhi nje sibuke nalokuthi environment labasebentela kiyo ikanjani, and also bayakhona yini lokuthi bathengise etimakethe bathole. ema-profits. Nako-ke sibonile lokuthi vele bayakukhona and siyajabula lokuthi ema-efforts lesiwendako singuhulumende abambisene naSEDCO ayakhombisa lokuthi emaSwati ayasitakala. Sitawuchubeka futhi and siyayibona sile competition, kusiko nje ukuthi i-competition kuphela, ihambelana kanye nepolicy yethu siyi-department le ku-enhance and also develop lama-businesses. Sitawuchubeka vele nje even over the coming years siyi-supporte le initiative, siparticipate ngoba siyabona lokuthi kuyakhona lokuthi ku-assist emabhizinisi. Sesifike emaphethelweni ehlelo Maswati Lamahle embili ngebhizinisi, lapho sithi khona Nurturing Business Growth, lusekelwe ngetimali-ke i-Small Enterprise Development Company, SEDCO, nekubambisana nemsakato eSwatini TV, lapho khona-ke siveta-ke kuhlonyeliswa kwabosomabhizinisi beminyaka, i-Entrepreneur of the Year Awards. Ehlelweni lalamuhla besibuka-ke babe Joseph Mgabhi weManzana Engineering. Sethemba nje siwakhuthatile emaSwati afundzile ukuthi ucalephi yini lekangakwenta nanako ukuze kuthi emabhizinisi nawo akhule ahambe afike kulesigaba lesi lesikiso. Evikini elitako sinilethela-ke past winner wanga-2019, Mashaya Nkonjane. Ungubani Mashaya Nkonjane? Wenta ini? A very very humbling story, very inspirational at the same time. I bet you and you do want to watch next week's episode. From myself, John Perez, Maswati Lamahle, sibongele kuba nathi-ke ehlelweni. Sibonane ngalokudako siphilile, nisale kahle.